Pasiente psikososiál ka defisiénsia mentál kontinua moris vulneravel iha rai-laran, tanba entidade relevante sira la tau prioridade hodi fó tratamentu ne'ebé dignu ba sira. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Timor-Leste nia ukun rasik an ita kompleta ona ba dala 22. Iha períodu ne'ebé ita liu ona, ita harii ona sosiedade ida ne'ebé forte. Mezmu nune'e ita akompaña iha tinan hirak ikus ne'e, ita haree katak iha grupu balu ne'ebé iha sosiedade ne'e sei sai nafatin vulneravel. Enkuantu ita iha polítika barak-barak ne'ebé fó ba sira prioridade atu mós bele hala'o moris iha rai doben ida-ne'e. Ita husik hela sira hotu moris ho kondisaun ne'ebé vulneravel, iha kontestu ne'ebé vulneravel liután, ho situasaun no kondisaun ne'ebé agora iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Atu hatene ida-ne'e ho di'ak liután, tuirmai ita akompaña reportajen ida-ne'e. Ema ho kondisaun psikososiál ka defisiénsia mentál iha Timor-Leste ladún hetan atensaun maka'as husi governu, liuliu Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun, organizasaun sira ne'ebé responsavel ba ema ho psikososiál, inklui mós família sira rasik, nune'e sira la'o no toba arbiru iha estrada ninin no jardín sira ne'ebé mak fó risku tebes ba sira-nia vida. Aleinde ne'e mós, ema ho psikososiál, liuliu feto sira kontinua hetan violasaun oin-oin husi ema seluk, hanesan violasaun seksuál, no mós violasaun sira seluk tan, ne'ebé dala ruma fó presaun liután ba sira-nia pensamentu, hodi difikulta sira atu rekupera husi sira-nia moras. Tuir siénsia, ema sira ne'ebé sofre moras psikososiál, afeta husi nia hanoin ka pensamentu no mós emosionál, hodi manifesta liuhusi nia hahalok no asaun sira diferente tebes ho ema sira seluk, dala ruma sira-nia asaun fó risku ba sira-nia vida rasik. Hahalok ida-ne'e mak hatudu husi pasiente moras psikososiál ne'ebé mate iha arredores Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, foin lalais ne'e, tanba hetan xoke husi eletrisidade, wainhira sa'e ba ai-riin eletrisidade ne'ebé tau iha Hospital Nasionál ne'e. Maske momentu ne'ebá ema ho moras psikososiál ne'e sa'e ba ai-riin eletrisidade, komunidade barak mak hetan, inklui mós parte seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, maibé nein ida mak salva ema psikososiál ne'e nia vida. Médiku espesialista psikiatria Hospital Nasionál Guido Valadares, Gaspar Pereira Quintão hateten, ema moras psikososiál afeta husi sira-nia pensamentu no mós emosionál ne'ebé sira hasoru, nune'e sira-nia hahalok ne'ebé sira halo la hanesan ho ema normál sira, dala ruma sira-nia hahalok balun lori sira-nia vida ba risku laran no balun to'o mate. Tanba ne'e médiku Gaspar hatutan presiza entidade hotu, tantu governu, sosiedade sivíl, autoridade lokál, no mós komunidade sira hotu, servisu hamutuk hodi tau matan, kuidadu, no proteje sira husi risku. Ita ko'alia kona-ba moras mentál, ne'e ita ko'alia liu kona-ba moras ida ne'ebé afeta ema nia hanoin, ou afeta ema nia pensamentu, ema nia emosaun, ne'ebé mak dala ruma manifesta mós iha ninia hahalok, hahalok ne'ebé mak diferente. Ida-ne'e mak ita bolu dehan katak moras ne'ebé mak afeta ema nia pensamentu, ema nia hanoin. Ami bele ajuda hela. Ami parte psikiatria nian bele ajuda. Fatin baixa iha, ema uruk iha, doutór espesialista iha. Mas oinsá tama mai iha fasilidade be saúde nian. Ne'e presiza kolaborasaun família, sosiedade. Tanba dala ruma atu kaer nia mai mós, família, sosiedade, dala ruma keta saida, ita presiza tan fali polísia ou militár atu lori ema ne'e mai to'o iha. Tanba ne'e be, ne'e la'ós servisu Saida, ida de'it, maibé servisu família, komunidade, seguransa, polísia sira, atu ajuda lori mai, atu asegura ninia tratamentu. Be agora nia la'o de'it iha dalan, ita hotu la saida buat, la halo buat ruma. Prontu. Piór liután, ita la iha suporta família husik de'it ba. Ema hetan moras psikososiál ka defisiénsia mentál kauza husi fatór tolu, hanesan fatór jenétiku, katak da'et husi jerasaun ba jerasaun, fatór psikolojia, mak ema sira ne'ebé hanoin barak ka stress, no fatór ikus mak sosiál ambiente. Maibé moras hirak-ne'e bele kura wainhira pasiente sira halo tratamentu intensivu iha ospitál. Kauza tolu. Primeiru, bolu naran kauza biolójiku. Signifika se família ne'e sofre husi moras mentál, entaun nia inan-aman, nia avó sofre husi moras mentál, iha posibilidade boot ninia bei-oan sira, ninia oan sira, balu sei hetan moras mentál. Ne'e ida. Parte ida fali, biokímika ninia kakutak ne'e la iha balansu. Ida-ne'e bolu naran kauza husi fatores biolójiku. Na kauza segundu, mai husi fatór psikolojia. Ezemplu, ema balu moras mentál, depois ninia doben husik nia. Nia sente ba dehan katak ninia, ita la hatene saida mak nia sente, mas depois nia doben fó putus tiha nia, nia sai oin seluk, toba la dukur, hanoin barak. Ne'e ita haree liu ba fatór psikolojia. Agora ita haree tan fali fatór ida fali ne'e sosiál ambiente. Ema balu la iha servisu, bele dezenvolve stress, hanoin barak, osan la iha. Ne'e mós fó impaktu. Sofre husi moras mentál, tenke lalais lori mai iha sentru saúde ou ospitál karik besik iha ne'e. Tanba ita-nia médiku, enfermeiru no parteira sira hetan ona treinamentu husi doutór espesialista ne'ebé ami fó ba sira. Ne'ebé sira-nia koñesimentu iha Dili laran, iha Ermera, iha Oekusi ne'ebé mak halo treinamentu kle'an hotu ba médiku, enfermeiru ho parteira sira. Tanba ne'ebé kolaborasaun entre família, komunidade importante tebes atu bele mai to'o iha sentru saúde ou to'o iha emerjénsia ou mai iha ami-nia departamentu psikiatria atu bele hetan lalais ajuda, depois halo assessment kle'an liuhusi entrevista, liuhusi assessment ninia mentál, atu nune'e para estabelese ninia diagnoza para hahú ninia tratamentu. Ne'ebé mak ita bele deside bele baixa, bele mós la grave, ita fó de'it ai-moruk ba uma, depois semana rua, fulan ida mai fila fali kontrola. Médiku iha sala emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Sidónio João da Silva Pereira, ne'ebé baibain halo primeiru sokorru ba pasiente sira wainhira iha situasaun emerjénsia, haktuir públiku no entidade balun seidauk iha koñesimentu atu halo primeiru sokorru ba pasiente no vítima sira. Nune'e wainhira iha pasiente no vítima sira iha situasaun emerjénsia, maioria haree no ko'alia de'it no mós kapta fali vídeo duké halo asaun atu salva vítima sira. Buat ida primeiru sokorru ne'e, ajuda sira ne'ebé maka pelumenus ema ida hatene, iha koñesimentu, em termos koñesimentu ho skill, badaen, para kuandu kolega ruma ka ema ruma iha nia sorin-sorin hetan dezastre ka monu ba situasaun krítika ruma, pelumenus nia atu deliver ajuda ne'e. Agora, ne'e konseptualmente, kestaun Timor maka oinsá mak primeiru sokorru ne'e ita lori ba komunidade nia leet. Porque ita labele ezije sira, sira halo primeiru sokorru. Sira rasik, sira lakon be, seidauk koñese saida mak primeiru sokorru. Ita Ita tenke aseita realidade ida-ne'e, tanba ita-nia sistema pre-hospital emergency care ne'e vulneravel tebetebes. Liuliu iha komunidade sira-nia leet. Entaun, ninia implikasaun mak ne'e. Kazu mosu tiha, às vezes ita duni, ai, tanba sá mak haree de'it, nusá la halo buat ruma, imi hanesan ne'e haree de'it. Mas agora, nia halo oinsá se nia rasik la hatene? Problema iha ne'e. Entaun, kontestu ida-ne'e ne'e, ita às vezes ita soe ba malu dehan katak kolega ida haree ne'e haree de'it, ei, mane morál la iha, PMD monu. Mas problema, kestaun la'ós nia haree de'it ou morál la iha. Kestaun ke nia atu deliver servisu ne'e oinsá. Se nia deliver karik, iha lei atu proteje ninia asaun ne'e ka lae. Entaun ita iha vulneravel iha sistema emergency care. Iha pre-hospital nian. Ne'ebé primeiru sokorru konsistensia foin daudauk na'in hira ko'alia kona-ba ema derrepente ataka iha ema ruma, ema prefere halo vídeo duké bá ajuda. Tanba sira seidauk bele atu dehan katak atu halo servisu ida-ne'e. Agora responsabilidade ne'e sé? Responsabilidade tenke Estadu. Sidónio afirma, tuir loloos entidade sira ne'ebé mak iha papél atu fó protesaun ba sidadaun, tenke iha koñesimentu primeiru sokorru, nune'e ajuda komunidade sira wainhira iha risku laran. Jadi, senáriu rua ida foin daudauk ne'e mak dilema atu ita deside, sé mak loos, ita la ko'alia sé mak loos, sé mak sala. Maibé nia pontu mak ne'e, ita-nia sosiedade seidauk sensibilizadu saida mak importánsia primeiru sokorru. Tanba la'ós sira-nia kulpa. Ita-nia Estadu seidauk foka servisu kuidadu emerjénsia ne'e hanesan pakote esensiál ida sistema saúde nasionál nia laran. Ita loron kalan luta ba dengue, ita luta ba malária, mas ita hatene katak ema sorin-sorin mate, ita-nia sorin-sorin mate iha dalan, mate iha kantor, mate iha dala ruma ba bazar mak fuan para, depois monu tama tasi. Ita seidauk tau importánsia ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak, ya, dala ruma ha'u sempre ko'alia katak komunidade em si, komunidade em si tantu, liuliu awam, sira ne'ebé non profisionál saúde, ita labele fó kulpa ba sira, porque ita rasik seidauk iha programa ida atu dudu ba sira para envolve sistema ida-ne'e agora. Ne'e ka lae? Jadi, perfeitamente se polísia sira, maun polísia sira, instituisaun polísia mak iha duni ida-ne'e ou seidauk iha, ha'u hanoin oportunu tebetebes ita ko'alia kona-ba ida-ne'e para husi parte perspetiva emerjénsia ne'e, Estadu tenke envolve ona komunidade ne'e sai hanesan parseiru ida servisu kuidadu emerjénsia nia laran, liuliu iha komunidade nia leet, sala difisil. Diretór AJAR, José Luís de Oliveira hateten, hanesan sosiedade sivíl ne'ebé halo observasaun ba servisu governu nian, konsidera durante governu no entidade sira ladún fó tratamentu di'ak ba ema vulneravel sira, liuliu ema ho psikososiál, nune'e dala barak sira hetan violasaun oin-oin husi ema seluk. José Luís de Oliveira mós lamentavel ho asaun membru polísia nian ne'ebé la ajuda inan ida ne'ebé afeta moras psikososiál, ne'ebé mate tanba xoke husi eletrisidade iha Bidau foin lalais ne'e, wainhira sa'e ba ai-riin eletrisidade nian. Husi vídeo hatudu, oknum PNTL balun haree hela matebian sa'e ba ai-riin eletrisidade, maibé oknum hirak ne'e la halo asaun ruma hodi hatún tiha nia, nune'e nia nafatin sa'e to'o leten hodi eletrisidade xoke. Iha momentu ne'ebá, ajente Estadu iha ne'ebá hela, marka prezensa hela. Polísia, ajente polísia ne'e, depois nia la halo esforsu másimu atu asegura, atu salva ema ne'e husi perigu ba, perigu da morte. Ita haree husi ne'e. Ida-ne'e violasaun direitus umanus, tanba violasaun direitus, tipu violasaun direitus umanus iha rua. Ida violasaun direitus umanus tanba abuzu do poder, tanba asaun ne'ebé ke esesivu, hanesan polísia dala ruma mai, kaer, tuku, tebe, baku, halo tortura, ida-ne'e violasaun direitus umanus tanba abuzu do poder. Mas depois violasaun direitus umanus seluk mak ne'e violasaun direitus umanus, kuandu bainhira ajente do Estadu la hala'o ninia knaar atu proteje ema nia vida. Ita hatene, ita-nia Konstituisaun konsagra katak direitu da vida ne'e buat ida ne'ebé ke aas iha ita-nia rai, tanba ne'e mak ita la iha pena perpétua, ita la iha pena de morte, tanba ita valoriza vida ne'e, mas infelizmente iha implementasaun, ita-nia ajente sira-ne'e la bem treinadu, oinsá atu hala'o knaar sira-ne'e, hala'o knaar sira-ne'e. Se ita haree iha país sira seluk, ema sira-ne'e, ema sira buat ida misaun husi ajente do Estadu, liuliu polísia, ka bombeirus, ida-ne'e salva uluk mak ema. Salva. Agora saida mak ita haree husi vídeo ne'e, sira sai fali hanesan penonton fali ba. Tuir loos, sira ne'e tenke hetan, ajente rua ne'e tenke hetan medidas, pelumenus medidas dixiplinár. Tanba sira la hala'o sira-nia knaar, esforsu de tal maneira atu salva ema nia vida. Ita ne'e husik hela. Segundu, lamentavel tebes ba komunidade sira ne'ebé ke haree buat ida-ne'e, depois hanesan buat ne'e, hanesan haree fali buat ne'e, hanesan saida, imajen iha sinetron ka, iha Facebook ka, saida hanesan viral, nonton fali, hamnasa, la iha sensibilidade katak ida-ne'e ameasa ema nia vida, ida-ne'e. Jadi ita, iha ne'e ita bele dehan ba públiku ita iha dekadénsia morál, dekadénsia morál. Ida-ne'e konsekuénsia husi saida? Konsekuénsia husi ita-nia edukasaun la funsiona didi'ak atu sensibiliza ita-nia sentimentu sira-ne'e. Ida-ne'e lamentavel tebes ba situasaun ida-ne'e. Kona-ba oknum PNTL ne'ebé sai penonton iha insidente eletrisidade xoke ema psikososiál iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé virál iha sosiál media, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Henrique da Costa, sei foti asaun hasoru oknum hirak ne'e, maibé sei hein rezultadu ekipa inspesaun jerál. Ho akontesimentu ne'e, Komisáriu Henrique da Costa planeia atu fó formasaun ba oknum sira kona-ba oinsá atu salva komunidade no ema vulneravel sira iha situasaun emerjénsia ruma. Ida-ne'e mós sai hanesan atensaun ba iha komandu ninian, tantu ida iha Hospital Nasionál, ema ho defisiente mentál, ho mós ida ne'ebé mak iha munisípiu Viqueque ninian. Ida-ne'e ita tau ona iha atensaun, ita simu komentáriu sira hotu husi parte ne'ebé de'it. Ita prontu para atu hadi'a, i ita mós orienta ona ba iha ita-nia parte inspesaun jerál, para atu nune'e tun ba iha terrenu. Primeiru ba iha Viqueque ninian, hodi haree atendimentu ka uza forsa ne'ebé mak ita-nia parte PNTL sira uza iha ne'ebá ne'e, nia tuir duni ita-nia padraun, tuir duni ita-nia regras uza forsa ne'e nian ka lae, ne'e primeiru. Agora, ida be segundu ne'e iha Hospital Nasionál ninian, ema ho defisiente mentál, sa'e ba iha trafo listrik ninian, ida-ne'e mós ita sei hatún nafatin ita-nia parte inspesaun jerál para bá tun to'o iha Komandu Munisípiu Dili, ho mós Eskuadra Cristo Rei rasik, hodi haree no hetan informasaun klaru iha tempu ne'ebá. Tanba ita simu ona relatóriu husi Komandu Munisípiu Dili, maibé ita sei hakarak atu hatún duni ita-nia ekipa para hodi halo check and balance. Informasaun be sira fó ne'e loos duni ka lae, i halo mós komunikasaun ho ita-nia xefe suku, xefe aldeia iha ne'ebá, tanba iha tempu ne'ebá prezensa polísia ninian iha duni, hamutuk mós ho xefe aldeia, i mós parte sira husi parte EDTL ninian mós marka hotu prezensa iha ne'ebá. Será que iha tempu ne'ebá sira balu foti inisiativa balu para hodi be impede ka hodi prevene ema ho defisiente mentál ne'e bá para hodi sa'e ba ne'ebá ne'e, sira balu foti medida ruma ka lae. Se seidauk foti medida, entaun ita haree oinsá ita-nia membru sira-ne'e ita bele halo fila fali formasaun ruma para atu nune'e bele eleva tan sira-nia kapasidade, karik ba futuru ita bele fó ita-nia atendimentu ne'e di'ak, hodi prevene ba iha futuru ninian. Liuhusi ita-nia parte ekipa inspesaun jerál, depois ba sira halo identifikasaun terrenu, sira hato'o relatóriu mai, dala ruma ba iha formasaun ninian, ou karik hanesan basa dehan kelalaian ruma ita-nia membru ruma, ita foti medida disiplinár ruma hasoru. Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nu'udar ministériu prinsipál ba implementasaun programa iha área seguransa sosiál, asisténsia sosiál no reinsersaun komunitáriu, asuntu defisiénsia nu'udar alvu importante ida iha MSSI nia programa, tanba ema ho defisiénsia maka grupu ida ne'ebé vulneravel liu kompara ho ema seluk. Nune'e, Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun sempre tau aas asuntu defisiénsia mentál ba iha planu asaun anuál no orsamentu liuhusi apoiu fundus institusionál ba organizasaun defisiénsia sira, hodi apoiu MSSI ba halo sosializasaun, identifikasaun, referál no reintegrasaun kliente sira ho defisiénsia mentál ba família no komunidade. Vise-Ministra Solidariedade Sosiál Inkluzaun, Ceu Brites hateten, asuntu moras mentál nu'udar asuntu ida ne'ebé presiza liña koordenasaun di'ak ho parte relevante sira hodi fornese servisu sira ne'ebé ho kualidade no inkluzivu. Apoiu ne'ebé Ministériu Solidariedade Sosiál hala'o hela maka servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, ne'e dalan ida. Para haree ema sira ne'ebé la'o iha dalan ninin, sira bá ko'alia, ou ema sira iha moras ne'e ajuda sira, bá lori ba ospitál. Depois ospitál, Ministériu Saúde nafatin koordena ne'e para bele lori ba fatin hanesan Laclubar. Agora, segundu maka Ministériu Solidariedade Sosiál mós fó apoius, fundus tinan-tinan, fó apoius ba instituisaun sira ne'ebé halo servisu, ne'e ajuda governu halo servisu. Ida maka Sentru Laclubar nian. Tinan-tinan governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál fó fundus ba sentru ne'e bele hala'o servisu. Tanba ita hotu hatene katak iha moras barak mentál mak iha ne'ebá, i balu grave, balu bá bele hela ne'ebá fulan tolu. Baibain sira-nia tratamentu ba fulan tolu. Target maka fulan tolu, sira kuandu tama iha ne'ebá tenke hetan di'ak. Ne'e tratamentu mezmu intensivu, mas ne'e depende ba indivíduu ida-idak nia moras. Balu tanba depresaun, balu tanba seluk, entaun tratamentu ne'e, mas másimu maka 3 meses. Entaun, Ministériu Solidariedade Sosiál fó apoiu fundus ba ida maka Laclubar, i tinan ida-ne'e Ministériu Solidariedade Sosiál mós simu mós proposta ba sentru ida ba tratamentu saúde mentál iha Maliana. Ya, ne'e madre sira mak kaer sentru ida-ne'e. Ne'ebé fundus ne'ebé sentru ne'e husu aprova tiha ona. Tuir orgánika MSSI númeru 9 barra tinan 2019, loron 15 fulan Maiu, artigu 19, ne'ebé nia atribuisaun fó kompeténsia ba Diresaun Nasionál Promosaun Direitu Ema ho Defisiénsia, liuhusi Departamentu ba Apoiu Reabilitasaun no Reinsersaun Sosiál hodi implementa programa reabilitasaun no reinsersaun sosiál ba ema ho defisiénsia sira, inklui mós defisiénsia mentál. Tanba asuntu defisiénsia nu'udar asuntu transversál ne'ebé presiza parte hotu nia atensaun no apoiu, hodi hamenus barreira sira ba partisipasaun no promove direitu ema ho defisiénsia hodi partisipa no goza sira-nia direitu ho nakonu. Defisiénsia mentál nu'udar asuntu ida ne'ebé presiza liña koordenasaun di'ak, nune'e iha governu anteriór, Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun kolabora ho Ministériu Saúde hodi hamosu esbosu dahuluk padraun operasionál no prosedimentu integradu referál saúde mentál no apoiu psikososiál ba komunidade iha Timor-Leste. Prosesu elaborasaun padraun operasionál prosedimentu no prosedimentu integradu referál saúde mentál ne'ebé bele fortifika liután koordenasaun hodi fornese servisu ida ne'ebé dignu, kualidade no ho inkluzivu ba sidadaun sira ne'ebé ho defisiénsia mentál. Dadus provizóriu pasiente ho moras psikososiál ne'ebé halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, husi Janeiru to'o Dezembru tinan kotuk, 1000 liu, enkuantu iha territóriu nasionál 3000 liu. Ida-ne'e maka realidade husi ita-nia maluk defisiénsia mentál sira. Tinan barak sira hasoru ona situasaun no kondisaun ida-ne'e ne'ebé halo sira-nia moris loron-loron sai vulneravel liután. Buat barak ne'ebé sei sai traballu uman nian ba governu ida-ne'e. Hanesan ita-boot sira haree iha reportajen ida-ne'e, ita tenke ser hadi'a uluk kona-ba prioridade sira ne'ebé sai hanesan aspetu importante atu oinsá salvaguarda ema hotu nia vida, liuliu ba sira ne'ebé iha kontestu vulneravel, hanesan ohin ami foin aprezenta ba ita-boot sira hotu. Ita hotu hein katak iha tempu hirak tuirmai, governu da-sia bele tau konsiderasaun nafatin no foti liután asuntu ida-ne'e atu sai prioridade nasionál. Oinsá bele estabelese mekanizmu ida atu haree kona-ba primeiru sokorru iha kontestu ida-ne'e. No mós nafatin tau prioridade ba asuntu ema ho defisiénsia, liuliu iha kazu ne'e defisiénsia mentál. Liuhusi harii espasu ba sira hodi halo tratamentu, no fó ba sira polítika ida ne'ebé bele asegura atu sira nafatin goza sira-nia direitu iha estadu ida-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.